Bwana sifiwe. Iramubwira ngo aya mategeko nguhaye Yoshua uyitondere. Bwana sifiwe. Yoshua abana n'ubwoko bwa Isiraheli. Twasomye aha ku 10 havuze ngo Imana ibwira Yoshua ngo babwire nyura mu ngando ubabwire ngo nibakora amahamba. Niho nababwiye ngo twitegure. Bwana sifiwe. Nimukora amahamba genda ubwire ubwoko bwa Isiraheli uzunguruke mu ngando ugenda ubabwire ngo nimukora amahamba kuko ngo mu minsi 3 tugiye kwambuka ruriya ruzi rwa Yorodani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngo anyura mu miryango yose kwa ari 12. Bwana asifiwe. Ngo abarewi bikorera isanduka y'Imana. Ngo baragenda bakandagira mu ruzi rwa Yorodani. Ngo Yorodani ikikamwo. Haleluya. Yorodani ngo ikikamwo gusa ngo abatamzi barugezemwo muzamwubaha abatamzi. Bwana asifiwe. Muzamwubaha abayobozi. Abatamzi babayoboye muzamwubaha. Amavuta bafite bayahawe n'Imana. Abatamzi ngo bafite isanduka y'isezerano ngo bakandagiye gusa mu uruzi ngo rucikamwo. Haleluya. Utekereze uruzi kiyaga ngo gikikamwo amazi ngo yo haruguru ngo aragenda ayo hepfo ngo aja mu nyanja. Bwana sifiwe. Ngo barambuka. Inzanezezwa n'ijambo Imana yabwiye Yoshua iramubwira ngo toranya abagabo 12 ngo batore amabuye muri Yorodani ngo bazamuke baje kuyashinga. Bwana asifiwe. Ngo azababera urwibutso. Haleluya. Azababera urwibutso. Bibiliya ivuga ngo Mana yacu tukuzamura icubahiro Mana. Tuvuga ineza yawe. Tuvuga icubahiro cyawe Mana. Tuvuga gukomera kwawe. Turagushimiye Mana ko tubanye mwiza wo kugera aha imbere. Tugiye kuvuga ijambo ryawe Mana. Turagukeneye ngo uzubane natwe. Nabicaye hasi nabo Mana. Ijambo ryawe baryumve. Ijambo ryawe ni rizima. Ijambo ryawe ni umuti. Ijambo ryawe niryo rizaryomora inguma z'abababaye bose. Data urakoze. Ni mu izina ryawe Yesu. Amen. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe tena. Tuzamurira Imana yacu icubahiro. Haleluya. Bwana sifiwe. Turanezerewe cyane kuba tugeze mu nzu y'Imana. Imana yo mu ijuru ihabwa icubahiro. Katubanze dushima Imana itubona uyu mwanya mwiza wo kubaha. Bwana sifiwe. Hariho ijambo natekereje gushima Imana ariko uyu mwanya ni wo mwanya mbonye wo kurishima. Bwana sifiwe. Mbere mbanje gushima Imana yaturinze kuva wa munsi twaherutse aha. Data yatugiriye neza nubwo nyine hatabuze kuba ibibazo ndetse muri twe harimo benshi bagize ibyago muri uyu muryango wacu w'abapfakazi ariko Imana izigumika dukomeza imitima ikaguma kudufasha. Bwana sifiwe. Imana ishimwe yaturinze ikaba yongeye kandi kutugeza kuri uyu munsi. Imana ihabwa icubahiro. Bwana sifiwe. Ubundi ndashima Imana. Hari umunsi umwe twari ahantu tuba duteranira twebwe nyine muri uyu mugwi wacu. Hama hazi ijambo rivuga ngo abantu bazamuke nyine twese byatugezeho twumva dukutse imitima twumva nyine dutenga impungenge ariko Imana ishimwe yaturinze. Ntabari bafite amatike benshi byabaye ibintu bitunguranye ariko iyo bigiye kugera nko kuri twebwe uzawumva bifite nyine k'impungenge ariko Imana ishimwe yaturagiye turindiriye twari turi twese turongera turagaruka. Imana ihabwa icubahiro. Hari wambwiye ngo umunsi w'iyinga bateranye ari bake abantu benshi bari bagiye ariko Data ahabwa icubahiro iturindiye muri iki gisagara. Data ahabwa icubahiro uturindiye hano hantu. Bwana sifiwe. Haleluya. Ubundi ndashima Imana yatugiriye neza. Habaye nijoro ndwaza umwana cyane ndetse ntekereza ko tobankije
habaho kuzinduka ndetse mu bitaro, ariko Imana ishimwe twashitse arasubira aragaruka, nubwo ari mu rugo kandi nawe yari muri gahunda yo kuza hano, ariko Imana ishimwe yamboneye umwanya nkaza ngaterana. Bwana sifiwe. Nagumye gusenga Imana nijoro, ndasenga cyane mbwira Imana ngo Mana uturinde, utugirire neza kugira ngo tube muri iki giterane. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Shimiye bene data bagenzi banje muri iyi ministeri twisanzemwo. Bwana sifiwe. Ni intwari twatekereje kwihuza, si ukugira ngo tumenyekane cyangwa ngo abantu batubone, ariko twashatse kugira ngo twihuze muri twebwe uzoba afite intege nkeya tuba tumubwiriza ijambo ry'Imana. Bwana sifiwe. Kandi tuzadusenga, gusenga niko kuza gufasha umukristo. Bwana sifiwe. Ndabashimiye kumwete mugira no kwihangana muri byose. Shimira na perezida wacu ni intwari, azagerageza uko ashoboye kose akadufasha. Imana iguheze umugisha. Bwana sifiwe. Ndashimira ubuyobozi bw'itorero Karimeri. Imana ibaheze umugisha. Muradukunda, muzamutuzirikana cyane cyane. Imana ibaheze umugisha. Mwongeye kandi gusubira kudutumira, dutekereza yuko twari tunahavuye kandi hakorewe ibikorwa byiza kandi byinshi, murasubira murongera muradutumira. Imana ibaheze umugisha. Tacho twobona tubaheza, Imana yo mu ijuru yabahamagaye ibaha umugisha. Bwana sifiwe. Kunda abaririmbyi, Imana ibaheze umugisha. Mwaramije muravuga ngo uko sawa Mungu wangu. Bwana sifiwe. Mwamfashije, numva ndafashijwe cyane muhaye muyiririmba. Bwana sifiwe. Amaze ngo mugereho ivuga ngo ineza yawe yangezeho, ndanezerwa. Haleluya. Bwana sifiwe. Abaririmbyi Imana ibaheze umugisha, ndabakunda cyane. Muzamuramya no guhimbaza mukumva muramfashije. Imana ibaheze umugisha. Bwana sifiwe. Haleluya. Turishimye cyane muri uyu mwanya kuba tuwugezemo. Hariho benshi batawubonye, ariko twebwe abawubonye Imana ihabwe icyubahiro. Umwanya uragiye, ariko nzantwara umwanya muto cyane cyane. Hariho umuntu umwe wambwiye ngo nzamufasha. Ndamubaza ngo se wafashijwe niki? Ngo nuko uzumara vuba. Ngo uzubwiriza ngo karangiza vuba. Tiwumva ko kera nabyo bifashije bamwe birabafashije. Bwana sifiwe. Reka tuganire ijambo ry'Imana. Umusomyi nadufashe gusoma igitabo cya Yeshuwa. Bwana asifiwe. Nadufashe igitabo cya Yeshuwa, arasoma isura imwe ni verse ya 10. Arasoma ya 10 ni ya 11 ni ya 12. Hanyuma aje gusoma mu butumwa bwiza bwa Matayo 25 no kuri 6. Dufashe gusoma. Yosuwa gice cya mbere umurongo wa 10 biravuze ngo Yosuwa ategeka abatware bimitwe ati munyure mu ngando mutegeke abantu muti nimukore amahamba kuko mu minsi 3 muzambuka ruriya ruzi rwa Yorodani muje guhindura igihugu Uwiteka Imana yanyu yabahaye mukibemo. Amen. Soma ubutumwa bwiza bwa Matayo 25 no kuri 6. 25 no kuri 6. Ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje, nimusohoke mumusanganire. Maze ba bakobwa bose barahaguruka
baboneza amatabaza yabo. Abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima. Ariko abanyabwenge barabahakanira bati oya ntiyadukwira twese, ahubwo nimuje mu bahanjuzi muyigurire. Amen. Amen. Ariko ubugeze hepfo cyane niho nari nshaka. Kuri kangahe? Gumusome. Bagiye kugura, umukwe araza, abari biteguye barinjira, nawe umukwe yinjira. Bagiye kugura, umukwe araza, abari biteguye binjirana nawe mu bukwe, urugi rurakingwa. Amen. Amen. Naho nari nshaka. Imana iguheze umugisha. Bwana asifiwe. Reka tuganire ijambo guhora witeguye. Bwana asifiwe. Twitegure. Bwana asifiwe. Turaganira ijambo rivuga ngo twitegure. Haleluya. Kandi kwitegura turakuzi twese. Hari igihe umuntu aza kuraganya akakubwira ngo nzoza, ukamwitegura. Hari igihe utegura, ni byinshi tuguma gutegura. Ukitegura ukavuga ngo mfitanye amasezerano n'uwacu, reka mwitegure. Bwana asifiwe. Ndatekereza iyo dufite n'imanza n'ejo twari tuzirimo, uzurutegura rukabagomara habe n'umwaka n'amezi uhaye urutegura. Uko n'ukwitegura. Bwana asifiwe. Reka tuganire kwitegura k'umukristo. Bwana asifiwe. Dusomye iki gitabo cya Yoshua. Bwana asifiwe. Iki ni igitabo kirimwe mu bitabo 12. Bwana asifiwe. Iki gitabo kiza kivuga umukozi w'Imana Yoshua. Usomye kuri iyi sura ya mbere, Yoshua yabanye n'umugaragu w'Imana Mose. Bwana asifiwe. Ngo yari umukozi wa Mose, bagituye muri Egiputa. Bwana asifiwe. Ngo abo umugaragu we yari umusirikare we. Mose ngo aramutoza cyane, aramutoza kugeza igihe bahagurutse bava muri Egiputa. Bwana asifiwe. Bazana na Mose ngo ari umukozi we cyane, wari umwegereye, kandi Mose yakundaga. Ngo yari yaramutojeje, yari umusirikare we w'inkoramutima. Bwana asifiwe. Babana na Mose, baragendana. Bageze mu butayu, Mose ngo amaze gupfa, Imana ibwira Yoshua ngo niyo ndirimbo baturirimbiye. Imana ibaheze umugisha. Imana ibwira Yoshua, iramubwira ngo komera kandi ushikame. Bwana asifiwe. Turacyari kuri isura ya mbere. Komera kandi ushikame. Bwana asifiwe. Uko nabanaga n'umugaragu wanje Mose, niko nzobana nawe muri uru rugendo. Haleluya. Aramubwira ngo umugaragu wanje Mose yapfuye, none hagurukana aba bantu ubambukane ruriya ruzi rwa Yorodani. Haleluya. Ubambukane ruriya ruzi rwa Yorodani. Aramubwira ngo amuha amategeko. Aramubwira ngo amategeko ari muri iki gitabo tukayake iburyo cyangwa ibumoso, uzoyakurikize, kandi ubwo ngo nibwo uzahirwa mu nzira zawe zose. Bwana asifiwe. Ubwo nibwo uzahirwa mu nzira zawe zose. Bwana asifiwe. Amaze ngo Yoshua arabyitondera, inzanezezwa n'ijambo Imana yamubwiye. Ubwo ngo Yoshua, Imana ngo iramukuza cyane. Haleluya. Iyo witondera amategeko y'Imana, iyo uri mu mwanya w'Imana, Imana iravuga ngo n'ubu ngo ayo mabuye aracahari. Bwana asifiwe. Aramubwira ngo nimutora amabuye, kandi ngo baragenda bayashinga i Gilugari. Haleluya. Bwana asifiwe. Bageze ngo i Gilugari, inzanezezwa n'ijambo Imana yababwiye bashitse i Gilugari. Haleluya. Aho ngo niho bahagaze. Ngo bahageze ngo Imana ibakuraho igisuzuguriro. Haleluya. Imana ibakuraho igisuzuguriro, irababwira ngo mbakuyeho igisuzuguriro abanyagiputa babasuzuguraga. Bwana asifiwe.
Imana yabahereye amagambo 7 ndavuga make. Bwana sifiwe. Ijambo rya mbere yabakuyeho igisuzuguriro, ubundi ngo bahaririye Pasaka. Bwana asifiwe. Ubundi ngo harira umwero w'igihugu. Haleluya! Bwana asifiwe. Nitugera imbere y'Imana tuzakurwaho igisuzuguriro. Bwana asifiwe. Tuzakurwaho igisuzuguriro. Haleluya. Ubundi ngo baharira Pasaka, ndetse ngo manu ngo ntiyongeye kandi kuboneka. Bwana asifiwe. Ngo baharira umwero w'igihugu, igirugari. Bwana asifiwe. Baharira umwero w'igihugu. Bwana asifiwe. Nimukora amahamba, kuko ngo tugiye kwambuka. Nubwo bimeze gutya, nubwo turi muri izi ntambara, nubwo turi mu bibazo bigoranye, ariko bene data nimukora amahamba, tugiye kwambuka ruriya ruzi. Haleluya. Nimukora amahamba. Yoshua ngo yambukana abantu abageza mu gihugu cy'Kanani. Bwana asifiwe. Aho niho baherewe byinshi cyane. Ngo baherewe ikigo cya gisirikare, abundi ngo baherwe ishuri ngo ry'abana b'abahanuzi. Bwana asifiwe. Igirugari. Bwana asifiwe. Icyamba nawe ngo uhagarare igirugari. Bwana asifiwe. Haleluya. Yoshua yagize gusa amakosa 3 gusa mu kubaho kuye kose. Ikosa rya mbere ngo nuko ngo yavuganye n'Abagibiyoni ngo atabanje ngo abaze Imana. Imana itubabarire. Ngo abaheza isezerano ry'amahoro, ngo bamubwira ko bavuye mu gihugu cya kure, ngo bazana imyenda yashize, bazana ngo imitsima yatonze uruhumbu, ariko ngo Yoshua ntiyabanza ngo abaze Imana ngo abaze atese aba bavuye he. Iryo ni ikosa rya mbere Yoshua yakoze. Imana itubabarire. Ikosa rya kabiri, Bwana asifiwe. Bamaze gutsinda Yeriko, Akani ngo ajana ngo ifeza ayikuye muri Yeriko ngo arayihisha, ngo baje kuja gutera kuri Ayi, ntiyabanza ngo abaze Imana. Bwana asifiwe. Ngo baramubwira gusa ngo kuri Ayi, umudugudu wa Ayi ni muto, twe tumaze gutsinda Yeriko, twe twasinze ziriya ngamba zindi zose. Ayi yo niyashaka agenda abasirikare bake, ntiyabaze Imana. Amakuru murayazi. Bashitse kuri Ayi, Imana itubabarire, urugamba rurakomera, ngo hapfa abasirikare 36. Imana itubabarire. Ntiyari yabajije. Irindi kosa rya 3 Yoshua yakoze, ntiyasize umutsimbura. Imana itubabarire. Nta mutsimbura Yoshua yasize. Murebye ugiye mu gitabo cy'abami, n'abami gusa bariko tegeka, nta bandi bami bahabaye, kubera yuko Yoshua iwe ntiyagize uwateguza, kuko Mose yamuteguye. Bwana asifiwe. Mose yaramuteguye ategura Yoshua, ariko iwe ntawe yateguye, ntiyasize umutsimbura. Imana itubabarire. Nutwo dukosa Yoshua mu rugendo rwiwe rwose, nutwo yakoze, ariko Yoshua yabanye n'Imana. Bwana asifiwe. Irindi ajana n'umugabo Karebu. Bwana asifiwe. Wabanye nawe igihe bagiye gutata, baje gutata Mose akibatumye, atora abagabo 12 ngo nibagende baje gutata igihugu. Karebu nawe ngo aragenda, kandi Karebu yari umunyamahanga, ariko ngo womatanye ngo n'ubwoko bw'Imana. Bwana asifiwe. Yomatanye n'inzu y'Imana. Ngo bamaze gutsinda urugamba, abantu bose ngo agenda baheza imigabane, ariko Karebu ngo aramwibagirwa. Imana itubabarire. Ngo amaze kumwibagirwa, Karebu ngo aragenda aramubwira ngo wibagiwe, wanyibagiwe, nje wabanye nawe ubwo twagiye gutata igihugu, abagabo 10 bakazana amakuru y'incamugongo, ariko njewe nawe tukavuga ibiri mu mitima yacu, uranyibagiwe. Yoshua aribuka, aramubwira ngo namaze gutanga imigabane yose, usibye imisozi y'Heburoni niyisigaye kandi iracyari mwabanzi. Aramubwira ngo zambaraga na haleluya, zambaraga nakuye muri Egiputa, zijya ndarwana nubwo mfite imyaka 85 ndacazifite. Haleluya. Bwana
Bwana asifiwe. Za mbaraga ndacazifite. Bwana asifiwe. Karibu yomatanye n'inzu y'Imana. Bwana asifiwe. Nababwiye ngo duhore twiteguye kuko tutazi umunsi cyangwa igihe. Dukora amahamba dukora nayahe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ntibidusabye ubutunzi, ntibidusabye amashure, ntibidusabye kuba ufite ibintu byinshi, bigusaba gusa gukiranuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bigusaba gukiranuka gusa. Niyo mahamba dukora iyo turi muri uru rugendo, iyo duhaye dutanga icyacumi, iyo twubaha Imana, iyo twirinda ari amagambo yose, tuba duhaye dukora amahamba. Haleluya, haleluya. Tuba duhaye dukora amahamba, tuba duhaye twitegura. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twitegure muri uru rugendo turimo muri iki gihe cyanyu. Duhore twiteguye kuko tutazi umunsi cyangwa igihe. Bwana asifiwe. Haleluya. Dusomye mu butumwa bwiza bwa Matayo, tuvuze abantu, abakobwa bamwe biteguye, abandi ntibitegura, ntibatekereza kwitegura, baje bahugira mu by'isi, bahugira mu byabo, amatabaza yabo bari bafite amavuta yabo bayica nabi, ntibayakoresha neza. Imana itubabarire. Ariko ngo mu gicuku habaye urusaku. Bwana asifiwe. Baravuga ngo umukwaraje. Haleluya. Baravuga ngo umukwaraje. Barya bari maso, barya biteguye, ibo ngo baboneza amatara yabo. Bwana asifiwe. Ibo baboneza amatara yabo, bari biteguye, bari bicaye bari maso. Haleluya. Bari maso, baboneza amatara yabo. Haleluya. Ngo umukwaje, ababo ngo bagerageze basanga ntayo bagifite. Ngo barababwira ngo nimuduhezeho. Bibiliya izabivuga ngo n'abakobwa b'ibipfu, kuko batamenye kwitegura, ntibamenye kwitegura. Ibo ngo baboneza amatara yabo, barayatsa ngo baje gusanganira umukwe. Bwana asifiwe. Ngo barababwira ngo nimuje mwiguriro. Nta mwanya wari ugihari, umwanya wari washize. Bwana asifiwe. Barabwira ngo nimuje mwiguriro. Baragenda ngo bagarutse ngo basanga ngo urugi rwakinzwe. Bwana asifiwe. Ngo abari biteguye binjirana nawe. Haleluya. Bavandimwe, duhore twiteguye kuko tutazi umunsi cyangwa igihe. Bwana asifiwe. Ntituzi umunsi. Bwana asifiwe. Hari igihe uvuga ngo haba ari none, haba ari ryari, gusa wewe icyo usabwa ni ukwitegura muri uru rugendo. Dukora amahamba kuko mu minsi 3 tugiye kwambuka ruriya ruzi rwa Yorodani. Bwana asifiwe. Nta kindi bavandimwe, ijambo ry'Imana riradusaba guhora twiteguye. Ijambo ry'Imana rituganze.